Yo empecé a comer chile a los 4 años. Sí, no, yo porque a mí me apostaron por un peso, me dijeron, cómete ese chile, te doy un peso. Y yo me chile, ¿me entiendes? Y el peso nunca apareció. Are you a fan of salsas? Me gustan mucho las salsas picantes. Me encanta la salsa. Sí, cómo no. Today, you're going to be ranking different store-bought salsas. Ah, de la tienda, carajo. Are you ready? Listo. Vámonos. Taco Bell salsa verde. Taco Bell salsa verde, man. Veneno puro. This salsa is tangy with a spicy kick, and it combines jalapeño, green chili puree, and tomatillos. Have you ever been to Taco Bell? I have. Hace mucho tiempo, sí, a los tacos, pero nunca yo le echaba salsa verde. He ido, pero nunca te agarro la salsa de ahí. Based on what you know about Taco Bell, what do you expect from this salsa? Nada. No chunkiness, I see, like, oil-ish. No marches. Un poquito de aire. Un restaurante mexicano, te la hacen más enchilosita. Está especial para una persona que no le gusta el chile. Nah, dude, this is junk. Mira, tiene un sabor agrio al tomatillo, pero no sabe del todo al tomatillo. Tiene la acidez. Chile no tiene ni... Nada de chile. To my likings, this is not spicy. It's not salsa. What do you rank the salsa? Un 3. No enchila y nomás le da el colorcito y le falta más textura. Aquí ya ese sí se pasó. O sea, ya ni el 5 se merece, ¿me entiendes? Ni por así de consolación ni nada, ¿me entiendes? La neta, no. It's a negative 1,000, man. Make it spicy, Taco Bell. Tostitos restaurant style salsa. Do you ever buy salsas instead of making them? Mira, no soy amante de comprar las salsas, pero me acuerdo cuando recién llegué aquí a Estados Unidos no había muchas opciones. Y una vez me trajeron unas salsas y dije, bueno, pues a ver qué onda. Yes, we have. But we don't leave them just like that. We call them salsas flojeras. Agarramos uno o dos habaneros y chile. Entonces ya es una salsa. Yo hago mis propias salsas. Tienen el tomate, que nadie dice que no, ¿me entiendes? Está muy agria. No enchila mucho. Tiene el picante leve. Como te digo, está especial como para la gente que no le gusta mucho el chile. Y a mí, no que esté mala, sino que no me llama la atención esta clase de salsa. Tomato, a lot of sodium, a lot of salt. To keep it fresh for 10 years that's on the shelf, this is not Mexican right here. Vamos a dar un save, ¿entiendes? Porque sí está engañado. ¿Qué huele? Tomate licuado. O sale un 3. Se perdieron los chiles. Come on, give me some hot, man. Right. Give me... Casa Sánchez, salsa roja. Se ve apetitosa, salsa de restaurante, así. Mira, en la pura mirada, de cuenta que estamos viendo la salsa Tostitos. La misma gata, nomás que revolcada. La airecita. Apenitas le da el sabor, como que quiere enchilar. Pero no. Pero está buena, tiene buen sabor. No. You can tell that it's been bottled up. You can taste the... El envase, como que estaba envasado. You can taste that. Do you think store-bought salsas can ever match the taste of a homemade salsa? Never. Never, never. No. Nunca. Mira, nunca, porque en primer lugar lo haces fresco. No haces conservas. No hay conservas, no hay nada. Todo lo haces de scrap. Me gustó. Esta sí le vamos a dar un 9. Mira, para los restauranteros está bien. O taquerías que quieran engañarte, digo, un 6. I mean, we're gonna stay with that negative 100. For me, they don't cut it. Herdez salsa verde. Esta sí la he probado. Sabe muy buena en chicharrones guisados. La salsa Herdez es la madre de todas las salsas para nosotros. Porque allá en México eran las primeras salsas que mirabas tú en botecitos. Que venía el tomate, la cebollita, todo cortado, o sea, en especies, no molido como el tomate, como este. No le voy a cagar el palo mucho a la salsa verde de Herdez. ¿Por qué? Porque mi madrecita querida, que en paz descanse, sí la usaba para hacer... ciertas comidas. Mira, sí, tiene su buena textura, hasta para unos chilaquiles. Mira, está buena la salsita esta. Te mata el sabor y lo ácido del tomatillo. Mucho más agrio que picante. Mucho más agrio. Estas están hechas para gente mexicana, que casi estamos más todos para acá, que piensa que ya no come uno mucho chile. Soy de las personas que cuando busco el equilibrio,
en el que salga, sobresalga el tomate, el tomatillo, el chile, el cilantro. O sea, que cuando tú lo pruebes, pruebes todos esos ingredientes en tu paladar. That's all it is. It's tomatillo, dude. But whatever my mom added to this made it this I'll tell you that right now. Does the salsa have to be spicy? Para mí tiene que ser picosa. Yo empecé a comer chile a los 4 años. Sí, no, yo porque a mí me pasaron por un peso. Me dijeron, cómete ese chile, te doy un peso. Y yo me el chile, ¿me entiendes? Y el peso nunca apareció. Sinceramente, una salsa tiene que ser picosa. Mira, no todas las salsas deben que ser picosas. Pero cada comida tiene su salsa que la acompaña. Con un 8. Porque la puedes combinar así, esa salsita. Unas costillitas en chile verde. Uy. Para un restaurante y todo eso, pues puede pasar como, mira, tengo una salsita verde, ¿me entiendes? Pero, o sea, en mi paladar, en mi sabor, nada. Como papá mexicano, ¿eh? Porque mamá la usaba, le voy a poner un 1, ¿ok? Pace Mild Picante Sauce. This salsa includes smoothly blended tomatoes, chunks of onion, and jalapeño. Dice. You gotta look at their old commercials. It's like a cowboy guy, and he's like, Pace Picante? This shit's made in New York City. I mean, this is ketchup with like chunks of dehydrated onion, wannabe jalapenos in there. Sí, se ve como si fuera ketchup, pero está buena. Sinceramente, yo nunca había probado esta marca. Va pura botanita nomás. You're pressed for time. You're throwing a party, whatever, and you're pressed for time. You have a salsa that's a decent salsa, and you throw in some of your spice in there. Yeah, I can see that. But just to serve it like this, it's a sin. La salsa de Pace para botana, yo la califico con un 7. De Pace, como te vuelvo a repetir, si quieres engañar, sigue siguiendo engañando a la gente. So, dude, these things are not gonna make it. La Victoria salsa verde, ¿eh? Are you a salsa verde or a salsa roja guy? A mí me gustan las dos. Yo no discrimino. A mí me gusta la salsa verde y la salsa roja. No, soy de más de salsa roja. I'll do salsa verde or I'll do salsa roja. No está tan agrio como aquella. It's got a good texture, good look, so it does feel kind of fresh. No sé si falla en la conserva. No, o sea, todo, le falta todo. Le falta todo. Que le cuentes un chiste y se ría sola, pero no, ni eso. These are lacking spice. Is this a salsa you would buy? Sinceramente, no. Como te digo, yo hago mis salsas y eso. Well, what was missing, was it? Amor. Así de simple, amor. Salsa verde de la Victoria. Vamos a calificarlo con un 8. Porque está buena, pero nada más le falta que enchile un poco más. Hasta el chiquillo que le lleves ese, te va a decir que no come chile. La prueba va a decir, papi, esto no sirve. Va a decir, tatite. This one stays at a negative 10, dude. I mean, I'm sorry. I've never had to rate salsas like this, and this is opening my eyes, to be honest with you. It really is. Tostitos Chunky Habanero Salsa. Ooh, habanero! This salsa is thick, chunky, and loaded with ripe tomatoes, jalapenos, and fiery habanero peppers and garlic. Suena interesante. Suena así muy scary, habanero. My expectation is that I get some chunk of habanero, bro. That's the first thing, because you said it's got chunks or it has habanero in there. So I'm hoping that I get a chunk and at least kicks my ass. It's definitely going to fail. Empieza dulcecito y luego ya empieza a enchilar. Esto sí puede ser salsa ya. If you invited me to a party and you had that, you're okay. I'm not going to make fun of you. It's very chunky, and I like that, but it does have a little kick of the habanero that they're talking about. It definitely does have a little kick. Todavía está mucho mejor que las demás salsas, por el picante. Sí sabe más a picante. Don't get mad at me, people. I will buy it, but I will add an habanero, a fresh habanero. ¿Como en emergencia? Pues una salsita de estas. A mi gusto, es un 7, ¿me entiendes? Pero habanero no sabe nada. Si le quitaran un poquito el sabor de ketchup, supiera mejor. La lengüita me la aguadió. Vamos a darle un 9. ¿Por qué? Porque esta sí estuvo enchilosita y tiene su buen sabor. I'm going to go with the 5. It's a 5. It could have been a 10 if it was homemade. What do you think about these store-bought salsas? Sinceramente, las salsas de tiendas tuvieron buenas, pero les faltaba cada una su toque.
they're not good. They're not great. It's not my cup of tea. Which was the worst salsa? The de Herdez. Ah, la mendiga Victoria, tú. No, cero.